Здравствуйте! Давайте сегодня переведем небольшой текст. Итак, минең исемем Захир. Меня зовут Захир. Минең — мое, исем — имя. Минең исемем — меня зовут. Дауаханала анестезиолог, реаниматолог булып эшләйем. Я здесь опустили, эшләйем — работаю. То есть я работаю в больнице анестезиологом-реаниматологом. Дауахана — больница. Минең эшем бик яуаплы һәм ауыр. Минең — моя, работа очень ответственная и сложная. Ауыр — сложный, тяжелый. Һәм — и, яуаплы. Яуап — это ответ, яуаплы — ответственная. Бик — очень. Моя работа очень ответственная и сложная. Минең эшем бик яуаплы һәм ауыр. Әлбиттә, ныҡ арыйым. Әлбиттә — конечно. Ныҡ — сильно, арыйым — устаю. Окончание первого лица, да? Конечно, сильно устаю. Әлбиттә, ныҡ арыйым. Әммә эшемде бик яратам. Но работу свою очень люблю. То есть я люблю, мин яратам, бик — очень, эшемде — свою работу. Әммә эшемде бик яратам. Сөнки мин һәр көн ауырыуҙарҙың ғүмере өсөн көрәшәм. Сөнки — потому что, я каждый день, здесь, я так понимаю, речь идет о больных. Ғүмере, ғүмер — это жизнь. Өсөн — за, көрәшәм — борюсь. Көрәшергә — бороться. Потому что я каждый день борюсь за жизни больных. Сөнки мин һәр көн ауырыуҙарҙың ғүмере өсөн көрәшәм. Улар һауыҡһа, мин бик шатланам. Һауыҡһа — если выздоравливают. Улар — они. Если они выздоравливают, я очень радуюсь. Шатланам. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, юғалтыуҙар ҙа була. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы — к сожалению. Юғалтырға — терять, юғалтыуҙар — потери. Була — бывают. Бывают и потери. Спасибо, до свидания.